Va, néglige mes pleurs. Cours et te précipite au-devant de la mort que les dieux m'ont prédite. Suis cet agent fatal de tes mauvais destins qui peut-être te livre aux mains des assassins. Tu vois, ma Stratonis, en quel siècle nous sommes? Voilà notre pouvoir sur les esprits des hommes. Voilà ce qui nous reste. Et l'ordinaire effet de l'amour qu'on nous offre et des vœux qu'on nous fait. Tant qu'ils ne sont qu'amants, nous sommes souveraines, et jusqu'à la conquête, ils nous traitent de reines. Mais après l'hyménée, ils sont rois à leur tour. Polyeucte, pour vous ne manque point d'amour. S'il ne vous traite ici d'entière confidence, s'il part malgré vos pleurs, c'est un trait de prudence. Sans vous en affliger, présumez avec moi qu'il est plus à propos qu'il vous scelle. Pourquoi? Assurez-vous sur lui qu'il en a juste cause. Il est bon qu'un mari nous cache quelque chose, qu'il soit quelquefois libre, et ne s'abaisse pas à nous rendre toujours compte de tous ses pas. On n'a tous deux qu'un cœur qui sans même traverse, mais ce cœur a pourtant ses fonctions diverses, et la loi de l'hymen qui vous tient assemblée n'ordonne pas qu'il tremble alors que vous tremblez. Ce qui fait vos frayeurs ne peut le mettre en peine. Il est arménien, et vous êtes romaine, et vous pouvez savoir que nos deux nations n'ont pas sur ce sujet mêmes impressions. Un songe en notre esprit passe pour ridicule. Il ne nous laisse espoir, ni crainte, ni scrupule. Mais il passe dans Rome avec autorité pour fidèle miroir de la fatalité. Quelque peu de crédit que chez vous il obtienne, je crois que ta frayeur égalerait la mienne, si de telles horreurs t'avaient frappé l'esprit, si je t'en avais fait seulement le récit. À raconter ces mots, souvent on les soulage. Écoute, mais il faut te dire davantage, et que pour mieux comprendre un si triste discours, tu saches ma faiblesse et mes autres amours. Une femme d'honneur peut avouer sans honte ses surprises d'essence que la raison surmonte. Ce n'est qu'en ces assauts qu'éclate la vertu, et l'on doute d'un cœur qui n'a point combattu. Dans Rome, où je naquis, ce malheureux visage d'un chevalier romain captiva le courage. Il s'appelait Sévère. Excuse les soupirs qu'arrache encore un autre chair à mes désirs. Est-ce lui qui, naguère au dépens de sa vie, sauva des ennemis votre empereur Décie, qui leur tira mourant la victoire des mains et fit tourner le sort des Perses aux Romains? Lui, qu'entre tant de morts immolés à son maître on ne put rencontrer, ou du moins reconnaître, à qui Décie, enfin, pour des exploits si beaux, fit si pompeusement dresser de 20 tombeaux. Hélas, c'était lui-même. Et jamais notre Rome n'a produit plus grand cœur, ni vu plus honnête homme. Puisque tu le connais, je ne t'en dirai rien. Je l'aimais, Stratonis. Il le méritait bien. Mais que sert le mérite ou manque la fortune? L'un était grand, lui, l'autre faible et commune. Trop invincible obstacle dont trop rarement triomphe auprès d'un père un vertueux amant. La digne occasion d'une rare constance. Dis plutôt d'une indigne et folle résistance. Quelque fruit qu'une fille en puisse recueillir, ce n'est une vertu que pour qui veut faillir. Parmi ce grand amour que j'avais pour Sévère, j'attendais un époux de la main de mon père, toujours prêt à le prendre, et jamais ma raison n'avoua de mes yeux l'aimable trahison. Il possédait mon cœur, mes désirs, ma pensée. Je ne lui cachais point combien j'étais blessée. Nous soupirions ensemble et pleurions nos malheurs. Mais au lieu d'espérance, il n'avait que des pleurs. Et malgré des soupirs si doux, si favorables, mon père et mon devoir étaient inexorables. Enfin, je quittai Rome et ce parfait amant pour suivre ici mon père en son gouvernement. Et lui, désespéré, s'en alla dans l'armée chercher d'un beau trépas l'illustre renommée. Le reste, tu le sais. Mon abord en ces lieux me fit voir Polyeucte, et je plus à ses yeux. Et comme il est ici le chef de la noblesse, mon père fut ravi qu'il me prit pour maîtresse, et par son alliance il se crut assuré d'être plus redoutable et plus considéré. Il approuva sa flamme et conclut l'hyménée. Et moi, comme à son lit je me vis destinée, je donnai par devoir à son affection
tout ce que l'autre avait par inclination. Si tu peux en douter, juge-le par la crainte dont en ce triste jour tu me vois l'âme atteinte. Elle fait assez voir à quel point vous l'aimez. Mais quel songe, après tout, tient vos sens alarmés? Je l'ai vu, cette nuit, ce malheureux sévère, la vengeance à la main, l'œil ardent de colère. Il n'était point couvert de ces tristes lambeaux qu'une ombre désolée emporte des tombeaux. Il n'était point percé de ces coups pleins de gloire qui, retranchant sa vie, assurent sa mémoire. Il semblait triomphant, et tel que sur son char victorieux dans Rome entre notre César. Après un peu d'effroi que m'a donné sa vue, porte à qui tu voudras la faveur qui m'est due, ingrate, m'a-t-il dit. Et ce jour expiré, pleure à loisir l'époux que tu m'as préféré. À ces mots, j'ai frémi, mon âme s'est troublée. Ensuite, des chrétiens, une impie assemblée, pour avancer l'effet de ce discours fatal, a jeté Polyeucte aux pieds de son rival. Soudain, à son secours, j'ai réclamé mon père. Hélas, c'est de tout point ce qui me désespère. J'ai vu mon père même, un poignard à la main, entrer, le bras levé pour lui percer le sein. Là, ma douleur trop forte a brouillé ces images. Le sang de Polyeucte a satisfait leur rage. Je ne sais ni comment, ni quand ils l'ont tué, mais je sais qu'à sa mort tous ont contribué. Voilà quel est mon songe. Il est vrai qu'il est triste, mais il faut que votre âme à ses frayeurs résiste. La vision de soi peut faire quelque horreur, mais non pas vous donner une juste terreur. Pouvez-vous craindre un mort? Pouvez-vous craindre un père qui chérit votre époux, que votre époux révère, et dont le juste choix vous a donné à lui pour s'en faire en ces lieux un ferme et sûr appui? Il m'en a dit autant, et rit de mes alarmes. Mais je crains des chrétiens les complots et les charmes, et que sur mon époux leur troupeau ramassé ne venge tant de sang que mon père a versé. Leur secte est insensée, impie et sacrilège, et dans son sacrifice use de sortilèges. Mais sa fureur ne va qu'à briser nos autels. Elle n'en veut qu'aux dieux, et non pas aux mortels. Quelque sévérité que sur eux on déploie, ils souffrent sans murmure, et meurent avec joie. Et depuis qu'on les traite en criminels d'État, on ne peut les charger d'aucun assassinat. Tais-toi, mon père.